Günaydın. Ses tonumu ayarlayamıyorum şu an. Saat şu an 6:30. Ve hayatımızı değiştirmek için güzel bir gün. İnanıyorum. Çok zor kalktım bu arada. Bayağı zor kalktım. Yani 100 kere yattım. Geri kalktım. Dedim başarabilirsin. İnanıyorum sana. Bir de bir şey söyleyeceğim. Aile evinde vlog çekmek çok zor. Her an annem içeri girip ay bugün ne ses çıkartıyorsun diye kızacak diye korkuyorum. Sesim size de geliyor mu bilmiyorum ama daha fazla yüksek sesle de konuşamam yani. Ev küçük. Yine bizim evin yalıtımı da kötü. Şimdi yapacaklarımı planlayacağım. Sonrasında yoga yapıp biraz dışarıda yürüyüş yapmayı düşünüyorum. İnşallah başarılı oluruz. Dışarı çıkabilecek miyim bilmiyorum. O kadar enerjim var mı? Hani o şevki gösterebilecek miyim göreceğiz. Şaka maka çıktım yani bu arada. Böyle bizim burada böyle orman tarzı bir yer var, yürüyüş alanı yeni yaptılar. Oraya geldim ve fazla mutluyum bu arada çünkü gerçekten hani evden çıkmak çok zor hani. Çünkü sabahın körü uykum var ve durun yürümeden bir konuşayım da. Evden çıkmak çok zor oluyor ya da bir programa uyumak çok zor oluyor. Başta her şey çok zor oluyor zaten. Ama bayağı zorladım bugün kendimi çünkü bugün pazartesi. Çünkü bugün yapamazsam mesela yarın salı olsa asla başlayamam. Diğer pazartesi yatarım, böyle bir takıntım var. Her şeyi sadece pazartesi günleri başlayabiliyorum. Beni de böyle kabul edin. Şimdi geldim. Burada bir yarım saat, bir saat kadar yürüyeceğim. Sonra eve gideceğim. Kuşlar ötüyor, hava güzel. Yeni bir gün, yeni bir hayat. Bunu umarım her gün yapabilirim. Her gün yapamayacağımı biliyorum bu arada. Ama başladım. En azından bunu diyebiliyorum kendime. Çünkü uyuyarak kaybetmek istemiyorum zamanımı. Ben sabah insanıyım. Sabah bir şeyler yapabiliyorum. Gece insanı hiç değilim. O yüzden buradayız. Evet, öyle. Şimdi size biraz etrafı göstereceğim. Bayılacaksınız. Burada bir şeyden bahsedeceğim. Saat şu an 8'e doğru geliyor. 5:40'da uyandım ve bu saate kadar internetimi açmadım ve telefonla hiç ilgilenmedim. Sadece video çekmek için kullandım. Bu bir başarı öyküsüdür arkadaşlar ve çok iyi. Yani sosyal medyaya girmediğim şu zaman dilimi kadar iyi bir zaman dilimi yok yani. Çünkü hep elime alıyordum ve böyle hep sosyal medyada geziyordum uyanır uyanmaz ki. Bu çok zararlıymış. Bunu da öğrenmiş olduk, o yüzden yürümeye devam. İnanılmaz terledim bu arada. Hemen duşa girip biraz dinlenip kahvaltı yapacağım. 10'da 11 gün oluyor ve saat hala 8:30 yani. 10 olmadı yani. Ben vlog çekmeyi unuttum desem inanır mısınız? İnanın bence. Ama bir şey söyleyebilir miyim? Bir şey oldu. Bugün çok yoğun geçti. Anneme yardım etmem gerekti. Çünkü yarın misafirimiz var. Nidalar bize gelecek, ailecek. O yüzden bir sürü hazırlık yapmamız, temizlik yapmamız falan gerekiyordu. Markete gittik, geldik vesaire derken yani full aklımdan çıkmış her şey. Bayağı bir yoğun bir gün geçirdim ve çok yorgunum. Bugün ilk günüm olduğu için, hem erken kalktığım için vesaire. Şimdi yani yastığa kalıp uyumak istiyorum hemen. Ama
onu yapmadan önce bir cilt temizliği yapmak istiyorum. Çünkü aşırı sivilcelendim ve gıcık oluyorum bu duruma. Bakın burada da bir şey falan çıkıyor. Böyle güneş kremi yüzünden yüzümü iyi temizlemiyorum sanırsam. Bilmiyorum neden. Her şey olabilir. Stres, her şey etki edebilir buna. Neyse o yüzden şimdi bir yüz temizleyeceğim. Sonra yatacağım, uyuyacağım. Şu anda yüzümü temizleyeceğim. Bununla. Reklam değil. Aletim var. Sağ olsun dayım almıştı, yemin ederim. Tüm makyaj malzemelerimi dayım aldı. Dayım almış olmasa yemin ederim hiçbir şey olmayacak yani. Yıkayacağım. Sonra kil maskesi yapacağım. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Çok uykum var dedikten sonra kil maskesi yapmam. Ne bakıyorsun? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun? Kil maskesi sürmeye geldim. Odamda. Reklam değil. Bir kere kullandım ya ben bunu. İyi mi kötü mü bilmiyorum arkadaşlar. Daha kullanacağım. Ay bu da pismiş ya. Elimle süreceğim. Ne artist şekil. Saat olmuş 11. Ben bir de yarın 5'te kalkacağım. 6'da kalkacağım. Gelmişim burada artistlik yapmaya çalışıyorum. Yüzüme tamamını süremem. Bekleyecek sabır yok bende. Yüzümün tamamını süremem. Aynen kanka, yüzünün tamamını sürmedin şu an. Neyse ya, şöyle beyaz oluyorlar ya, biz de yapalım böyle clean girl area. Size bir şey söyleyeyim mi? Ben size sağlıklı besleneceğim falan dedim ya. Yarın misafir geliyor ya. Sarma sardık, börek yapacağız. Hamur işi, kilo aldıran her şeyi yaptık valla. Şey vardı ya. Dans etmeyi severim. Madagaskar. Abi ya, of. Ya her yerime sürmeyecektim. Good Night Mommy diye bir film var, izlediniz mi? Böyle bebelerin bir tane anası ameliyat geçiriyor yüzünden. Böyle bandajı bağlıyor suratına. Aynı oymuş şu an. Böyle koridordan çıkıyor. Siz hala uyumadınız mı? Yemin ederim ona benzedim şu an. Clean girl yapalım derken maskeli kadına benzedim, yemin ederim. Maske yakışan gacılar var ya, infular ya da her kimse. Abi siz bu hayatı 1-0 önde başlıyorsunuz. Farkında mısınız? Korkuncum şu an ya. Ve şu an That Girl videosu çekiyorum ve benim şu an böyle olmam lazım. Çok güzel olmam lazım. Anladınız mı? Ama olmuyor, bünyeye ters. Hele kombinimi de göstereyim mi size? Aslında şu an That Girl kombinine çok uyuyorum. Niye biliyor musunuz? Pijamam pembe. Size beni çok ciddiye almadığınızın farkındayım ama pijamam pembe. I'm just a girl. Abi ben kafayı yedim çok. Bakın pembe. Akıl sağlığım hiç yerinde değil arkadaşlar. Bir şey söyleyeceğim. Ciddi benden cilt bakım rutini videosu isteyenler falan oluyor. Arkadaşlar gerçekten gülmemek için zor tutuyorum. Yanlış anlamayın. Mutluyum tabii ki bu durumdan. Allah vergisi. Allah'ım teşekkür ediyorum. Annemin bütün güzel cilt genini almışım. Annem sağ olsun. Ben öyle kapitalist sistemin kölesi olarak cilt bakım ürünleri aldım. Bir ton para bayılarak. Canım istediği zaman kullanıyorum, gördüğünüz gibi. Yani canım sıkılınca kullanıyorum. Yoksa bir işe yaradığı için değil. Yani mesela bu sivilcelerimi bunlar götürmeyecek biliyorum. Ama içimdeki o küçük kızı mutlu etmek için yapıyorum bunu. İstek değil, ihtiyaç. Nokta. Bu arada bir şey söyleyeyim. Şaka maka yüzüm parladı. Mübarek. Artık ne kadar kirlenmişse yapacağım. Krem süreceğim yüzüme. Yedirelim cildimize. Sanki çok biliyormuşum gibi. Neyse. Ay cadıya benziyorum ben arada. Ben mimiklerimi kontrol edemiyorum. Size bir şey söyleyeyim mi? Gülerken, ağlarken, konuşurken çok mimikli bir insanım. Bana genelde mimik kadın derler. Böyle çok enteresan şekiller alıyor yüzüm ve böyle arada vloglarımı falan izleyince diyorum ki tövbe estağfurullah. Bu nasıl bir tip ya falan diyorum. Siz alıştınız gibi ya bana. Kimse laf etmiyor o enteresan tiplerime, teşekkür ederim. Etmeyin, yoksa oturup ağlarım falan yani. Yapmayın öyle şeyler lütfen. Cildim yumuşacık bebek gibi bir şey oldum. Şu an bu şapkayla ne kadar tipsiz olsam da en azından cildimiz parlıyor aşkolar. Önemli olan bu. Bu kadardı. Herkese hayırlı geceler demek istiyorum artık. Çocukların uyku saati.
Yumurcak TV geçiş sağlıyor ve ben artık uyumak istiyorum. Bye. Günaydın. Bugün ikinci gün. Ve kalktım, başardım arkadaşlar. Bunu başardım. Gerçekten mutluyum ya. Çok mutluyum çünkü uyandım ve her yerim ağrıyordu. Yataktan zor kalktım diyebilirim. Ama yoga yapınca tekrar bir ısındım. Çıktım ve yine yürüyüşe geldim. Ama dünkü enerjim yok. Bugün biraz daha yorgunum. Bayağı yorgunum. Bir de dün çok yorulmuştum. Ama güzel. Yine burada olmaktan çok mutluyum, memnunum. Hava çok güzel. Güneş çok güzel. Oksijen çok güzel. Her şey çok güzel şu an. Yani bunu devam ettirebilirsem gerçekten hayatımda büyük değişikliklerin olacağının farkındayım. Çünkü kendimi çok sağlıklı hissediyorum. Sağlıklı beslenince de sağlıklı hissediyorum ama mesela bugün o sağlığı biraz bozacağız ama yapacak bir şey yok. Ama yine de şu an her şey çok iyi. Ve bir şey söyleyeyim mi? Burada bir sürü insan var. Yürüyorlar falan. Hani yani. Aferin ya. Herkese bravo yani, ne diyeyim. Çok iyisiniz abi. Ben yeni başladım ama. Bir de bugün çok güzel kombin yaptım kendime, bayağı göstereceğim şimdi size. Dün gördüğüm abi var burada. Tekrar gelmiş. Kral hareket. Ben de geldim bak. Şimdi birkaç saniye şu ortamın güzelliğine bakabilir miyiz? Şimdi ben duş aldım, giyindim, markete gidiyoruz desem inanır mısınız? Valla nasıl bu kadar enerjim hala anlamıyorum yani, ama gidiyoruz. Bu arada lacivert hiç takmıyorum. Elime geçeni taktım ve size bir şey söyleyeyim mi? Çok hızlı çıktım evden ve aşırı inanılmaz güzel bir kombin oldu ve markete gidiyorum. Pantolonum da böyle kremince bir pantolon. Hani niye bu kadar güzel oldum ben anlamadım. Yani 40 saat düşünüp kombin yapsam yemin ederim bu kadar güzel olmaz. Kapı güzel olan her şey bana bunu aldırabilir. Çıkmışım ki şundan hemen bir almam lazım. Çok iyi. Bu kadar arkadaşlar. Mekandayız gördüğünüz gibi. Gün 3. İnanıyorum ki bugün de başaracağız. Dün 1.30'da uyumama rağmen 5.40'da kalktım. Alıştı gibi bünyem çünkü hani geri uyumak çok istedim ama hani bedenim böyle şeydi yani. Yürümelisin enerjisini verdi bana. Bugün gün içerisinde bence çok zorlanacağım çünkü dün inanılmaz uykum geldi gün içerisinde. Ama bakalım ya, ama bugün çok işimiz var bu arada. Bayağı işimiz var yani bugün. Annem dedi ki bugün çıkma bence dedi. Çok yorulacaksın dedi. Çünkü karşıya falan gitmemiz gerekiyor. Event var. Onlardan da eve gidince bahsederim ama şu an yürümem lazım. Öyle yani. Şu şekil yürüyoruz arkadaşlar. Ama yani 3'te 3 ilerliyorum. Farkında mısınız? Bu kadar istikrar sağlayacağımı gerçekten beklemiyordum ve bunun vlogun etkisi çok oldu yani, böyle hani sorumluluk duygusu falan yerleşti gibi hissettim biraz. Hani bir şeye başladıysam bitir Aybüke. Ben zaten bir şeye başladığım zaman bitirme kafasında olduğum için bitirmediğim zaman kendime daha çok sinirleniyorum çünkü. Şu an iyi yani. 7'de 7 yaparsak çok mutlu olurum bu arada. Yani tam bir haftayı devirmiş olurum. Selam. Bugün biraz süslendim. Kombinimi göstereceğim size. Bugün ilk eventime gidiyorum. Dolayısıyla heyecanlıyım. Ve mutluyum. Biraz değişik hissediyorum. Hiç kimseyi tanımadığım bir ortama gireceğim. Bilmiyorum, biraz garip hissettiriyor bu. Normalde çekingen bir insan değilim.
Ama böyle bu ilk olduğu için sanırsam biraz şu an böyle heyecanlıyım. Bir de böyle biraz süslüyüm. Aslında çok süslü değilim. Yani beni biliyorsunuz yani ne kadar süslü olabilirim. Gömlek, kot pantolon giydim. Şu an size gösteremiyorum kombinimi ama göstereceğim. Böyle şık bir ayakkabı falan giyeceğim. Çantam falan da böyle şık. Hani normalde bazı insanların günlük kombinini yaptım şu an. Ama benim için bu şık, anladınız mı? O yüzden kendimi biraz farklı hissediyorum. Doğal. Bunlar doğal şeyler. Neyse. The Priest'in 4. yıl kutlaması var. Öyle gideceğiz bakalım. Biraz heyecanlı. Mekandayım. Dün kalkamadım bu arada. Saat 10-11 gibi kalkmıştım. Ve doğal olarak yürüyüş yapmadım. Çünkü işe gitmem gerekiyordu. Yani birçok da işim vardı ve çok yorgundum dün. İnanılmaz yorgundum yani. O yüzden o güne biraz pas geçtim diyebiliriz. Çünkü eventten döndükten sonra eve saat 1.30'da falan geldim. 2.30 gibi uyudum falan derken hani 5'te kalkmam biraz imkansızlaştı. Ama bugün de yine geç yattım. Çok kötü bu arada. Geç yatmamak gerekiyor. Geç yatınca asla erken kalkamıyorsunuz. Yine geç yattım ve 5'te kalktım. Sonra geri yattım. Sonra 1-2 saat sonra tekrar kalktım ve dedim ki kalk Aybüke yürü. Ve kalktım. Yani önemli olan bu arada 8-7 saatlik uyku. 8 saat gerçekten insana yetiyor bu arada. 11'de yatınca gerçekten 5-5.40'da kalkabiliyorum. Bunu keşfetmiş olduk. Birebir yaşayarak. Çünkü yani erken yatan, erken kalkan yol alır. Diyelim. De zor kalktım. Ama buraya gelince bir rahatlıyorum ben ya. Vallahi çok fena. Güzel. Bayağı yani. Göz tamam, Türkçeyi katlettim şu an. Öyle. Gördüğünüz gibi yürüyorum. Hava çok güzel. Tam saat 7'de yürüyorum bu arada ve bu saatte yürümek okey yani. Çünkü mesela dün saat 8.30 gibi yürümeye başladım. O zaman güneş tam tepedeydi. Hava bu kadar güzel değildi. Yani 7 iyi. 8'den sonrası sarmaz. Onu fark ettim. Ben geldim. Hoş geldim. Yine keyfimiz yerinde bir gün oluyor tatlımlar, aşkolar, bir tanemler. Çünkü güzel hissediyorum kendimi. Feeling good, happy job. Şimdi öncelikle mutlu olmamın sebebi gördüğünüz gibi bu tatlış bardakları sonunda artık çıkartacağım. Hala çıkartmadım. Ama yaptım. Şunun renginin güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel. Aynı zamanda burada kahvem var. Kahvemi yudumluyorum.
ve sizi karşıma aldım. Birazdan çıkmam gerekiyor. Böyle hem hazırlanmışken de kamerayı açmak istedim. Çünkü konuşmak istediğim birkaç husus var. Bir haftayı devirdik arkadaşlar ve gerçekten beklediğimden güzel performans sergiledim. Mutluyum bu durumdan. Başta zor geldi her şey ama sonrasından bu tempoya çok alıştım ve günümü ne kadar verimli kullanabileceğimi fark ettim. Bu önemli bir nokta. Bu beni çok sevindirdi çünkü sizin geri dönüşleriniz beni çok sevindirdi. Beni sadece YouTube'dan tanıyanlar belki vardır. Ben bu süreci aynı zamanda Instagram'da paylaştım. Resmen böyle bir Reels serisi oluşturmuş gibi bir şey oldu. Benimle birlikte erken kalkanlar, yürüyüş yapanlar falan olmuş. O kadar sevindim ki çünkü böyle bir tepki gerçekten beklemiyordum bu arada. Bu beni aşırı mutlu etti kızlar. Aşırı. Gerçekten bu çok değerli bir şey. Yani yaşadığımız hayatı olabildiğince kendimiz için, önce kendimiz için düzeltmek çok güzel bir şey. Bu beni çok mutlu ediyor ve böyle güzel bir şeye vesile olmak beni daha da mutlu etti. O yüzden go girl! Devam ediyoruz. Bundan pes etmek yok. Çünkü hepimiz o kız olabiliriz. Ben buna inanıyorum. İstediğimiz zaman istediğimizi başarabiliriz. Süper. Süperiz, mükemmeliz. Şimdi şöyle bir şey var. Dediğim gibi bu süreci Instagram'da paylaştığım için doğal olarak bana bir sürü soru, bir sürü mesaj geldi ve onlara hitaben burada böyle bir şeyler cevaplamak istedim. Erken kalkmakta çok zorlananlar oluyormuş. Dediğim gibi ben de çok zorlandım. Yani kolay bir şey değil. Buna özellikle size şöyle söyleyeyim. Ben bunu bir yıldır yapmak istiyordum. Hani bir yıldır gerçekten istediğim bu programa uyumak istiyordum ve dediğim gibi hani kolay olmadığı için ancak kendimi toparladım ve bu sürece başladım. O yüzden hani önce bunu kafada bitirmek gerekiyor. Sonrasında ise gerçekten harekete geçmek gerekiyor. Harekete geçtikten sonra gerçekten bunun devamı geliyor. Emin olabilirsiniz. Ama şöyle bir durum var. Pes etmemek gerekiyor. Yani mesela bir gün kalktınız, ikinci gün kalkmadınız diye üçüncü gün kalkmamazlık yapmamalısınız. Diyette de böyle. Hani bozduktan sonra pes etmemek gerekiyor. Devam etmek gerekiyor. Çünkü nereden tutarsanız kârdasınız. Hani olayı biraz bu taraftan bakmak gerekiyor. Pozitif bakmak gerekiyor bence. Üçüncüsü ise şöyle bir şey olabilir. Belki siz sabah insanı değilsinizdir. Herkes aynı değil. Mesela ben sabah insanıyım. Ben küçüklüğümden beri mesela ödev yetiştiremediğim zaman gece uyumamazlık yapmazdım. Gece uyurdum, sabah erken kalkardım, sabah yapardım. Hani belki siz gece insanısınızdır. Hani sabah insanı değilsinizdir. Böyle bir şey de olabilir. Mesela baktınız gerçekten gece insanısınız. Hani gece çalışmayı seviyorsunuz ya da gece ayakta kalabiliyorsunuz. Sabah kalkamıyorsunuz. O zaman mesela bu yürüyüşleri gece yürüyüşü yapabilirsiniz ya da yürüyüş yapmak zorunda da değilsiniz. Spor olarak yine bunu akşam yapabilirsiniz evde. Hani biraz bunu kendi hayat şartlarınıza göre şekillendirmek gerekiyor. Çünkü çalışan insanlar da var mesela. Biri yazmış ben çalışıyorum, yapmak istiyorum ama yapamıyorum. Tabii bu da doğal bir şey ama mesela işten sonraki saatini buna ayırabilirsin. Hani dediğim gibi biraz hayat şartınıza göre bunu şekillendirmek gerekiyor. Ben sabahı çok sevdiğim için, sabah insanı olduğum için mesela bu hayatı kendime entegre ettim ve ben buna devam etmeyi düşünüyorum bu arada arkadaşlar. Yani bu bir hafta sadece bu vlog için bir hafta oldu ama bunu gerçekten devam ettirmek istiyorum. İnşallah da devam ettiririm çünkü bu bana gerçekten çok fazla pozitiflik kattı. Çünkü mesela akşam uyuduğum zaman, sabah kalktığım zaman yani bu rutini yapmadan önce kendimi çok sağlıksız hissediyordum. Aldığım uyku gibi gelmiyordu mesela bana. Sabah çok yorgun kalkıyordum. Ama artık öyle değil. Çünkü gün içinde o kadar yoruluyorum ki hani akşam yastığa kafamı koyar koymaz uyuyorum ve sabah dinç bir şekilde kalkıyorum. Hani uyuduğumu anlıyorum, yorgunluğumu anlıyorum. Sosyal medyaya ayırdığım zamanı düzenledim. Annem süpürge yapıyor. Biraz daha hayatıma şekillendirecek şeylere odaklandım. Yani kendimi geliştirecek şeylere odaklandım. Aynı zamanda işime de odaklanmam gerektiği için hani bu rutin bana çok iyi geldi. Gerçekten çok iyi geldi. Ve sizin geri dönüşleriniz beni inanılmaz mutlu etti. Çünkü hani sağlıklı ve güzel bir şey yapıyoruz ve buna devam etmek beni çok tatmin ediyor bu arada. Hepimiz that girl olabiliriz arkadaşlar. Bunu bir kez daha görmüş olduk. Bu imkansız değil. Başta imkansız gibi geliyor ama değil. Bunu yapmak için hani
hiçbir şey gerekmiyor. Sadece istek gerekiyor. Yani insan çünkü sürekli elinde olmayan şeylere odaklandığı için, mesela hep ben de buna odaklanırdım. Benim yakınımda spor salonu yok ki nasıl gidebilirim? Benim yakınımda şu yok ki nasıl yapabilirim? Benim param yok ki o matı nasıl alabilirim? Bunların hiçbirine gerek yok bunları yapmanız için. Araçlar insanları tabii ki motive eden şeyler olabilir ama hiçbir zaman bu hayatta gelişmenizi gerektirecek şeyler değiller. O yüzden sadece bir yerden başlayın. Pürüzlere takılmayın. Sonucunda da zaten istediğinize sahip olabilirsiniz diye düşünüyorum. Böyle. Aynı zamanda sağlıklı beslenmek. Sağlıklı beslenmeye çok dikkat edemedim bu arada. Ama ben bir süredir de sağlıklı besleniyorum. Hayatımdan bir süre böyle yapay şekeri, abur cuburu çıkarttım. Normalde ben bunları çok tüketen bir insanım. Biraz daha porsiyonlarıma vesaire dikkat etmeye başladım ve bedenimi gerçekten daha dinç hissediyorum. Hani bu tartışmasız gerçek. Bunlara dediğim gibi biraz daha dikkat etmeye odaklanmak istediğim süreçler bunlar. Böyle kendimizi pozitif ve mutlu hissedebilelim diye her şeyi yapıyoruz. Çünkü kızlar, biz her şeyi hak ediyoruz. Biz gerçekten her şeyin en güzelini hak ediyoruz ve bu süreçte ben buna bir kez daha şahit oldum. Yani hayatınıza buna yön verirken hayatınızdan toksik insanları da çıkartın. Öyle yaptım. Hayatınızda takılan, sizi rahatsız eden bütün pürüzleri hayatınızdan çıkartın ve kendinize odaklanın. Kendinize odaklandığınız zaman çünkü elde edemeyeceğiniz ya da istemediğiniz hiçbir şey olmaz. Yani doğru bir insan olmak, yaptığınız şeyin doğru olduğuna inanıyorsanız o yoldan ilerleyin. Bu kimseye zarar vermiyorsa doğru olanı seçin. Dediğim gibi pürüzlere ve sizi rahatsız eden insanlara gerek yok hayatınızda. Pozitif enerjinizi her zaman yayın. Polyanla olun. Hayat polyanla olunca güzel. Mutlu olan kızlar hep böyle oluyor. Ben gördüm. Ben gördüm, yaşadım. Ben de o yüzden yapıyorum. Öyle. Ben bu seriyi çok sevdim. Umarım siz de seversiniz. Genel program hakkında bir şeyden bahsetmek istiyorum. Çünkü bu programı daha detaylı anlatmamı isteyenler de oldu. Ben genel olarak hayat standartımı zaten namaz saatlerine göre düzenlediğiniz zaman gerçekten kaliteli gün geçirmiş oluyorsunuz. Ben sabah namazından kalktıktan sonra uyumamaya karar verdim. Ve genelde en çok merak edilen şey o saatte kalkabilmemin sebebi kaçta yattığım. Ben 11'de uyuyorum arkadaşlar. 11'de uyuyorum. Yani bir insana 7 saatlik 8 saatlik uyku iyi geliyor. Ona göre ayarlayabilirsiniz. Hani 7 saatten daha az uyuyamam herhalde. Çünkü yani o zaman dinç olamam. 7-8 saat gayet iyi. O yüzden 11'de uyuyorum. Namaz saatinde kalkıyorum ve sonra uyumuyorum. Ve bu programı da şöyle yaptım. Namazı kıldıktan sonra devam ettirdiğim yıllardır devam ettirdiğim hatimi devam ediyorum. O Ramazan videosunda da böyle olmuştu da şimdi acıyorum, kendime acıyorum. Kur'an okuyorum, mealli okuyorum. Aslında yapmak istediğim yine daha fazla şey var. Ama yapamıyorum. Umarım onlarda da bir zaman gelir. Sonra yoga yapıyorum. Ben yoga yapmayı çok seviyorum arkadaşlar. Uzun zamandır da yapıyorum. Eskiden daha iyi yapıyordum bu arada. Yine hantallaşmışım. Ben o kadar esnek bir insan değilim ama yoga bana gerçekten çok iyi geliyor. Evde yoga yaptıktan sonra hazırlanıp çıkıyorum ve bir saat yürüyorum. Yürüyüşten geldikten sonra 8 oluyor. 7'de çıkıyorum, 8'de geliyorum. 8-9.30 arası kendime tanıdığım zaman. Bu süre zarfında hiç bu arada Instagram'ı ya da interneti açmıyorum. Çünkü mesela ben uyanır uyanmaz hemen sosyal medyaya girerdim. Yatakta böyle bir saat bir sosyal medya gezerdim ve bu gerçekten daha çok hantallaşmanıza sebep veriyor. Ve ben buna bir dur dedim arkadaşlar. Bu çok iyi geldi. Kendime bir zaman dilimi koydum. Eve geldikten sonra böyle bir yarım saat, bir saat sosyal medyada geziyorum. Instagram'da geziyorum falan derken sonra bir yarım saatte kitap okuyorum. Kitap okumaya başladım. Ben böyle bir reading slump'a girmiştim. Bu da bana bayağı iyi geldi. Ve ben kitap okumayı çok seven bir insanım ve buna tekrar kendimi alıştırdığım için de çok mutluyum. Hatta kitabım çok az kaldı. Yeni bir kitap alışverişi vereceğim. Belki kitap önerisi videosu falan da çekeriz. Güzel olur. Sonrasında ise güncel hayatım başlıyor. Kahvaltı yapıyorum. Evde takılıyorum. Sonra seramiklerim için atölyeye gitmem gerekirse gidiyorum. Seramik yapıyorum. Shopları düzenliyorum ve bu güncel hayatımda bunlarla ilgileniyorum. Tabii ki her günüm bu kadar programla bu kadar güzel geçmiyor. Misafir gelebiliyor. Anneme yardım etmem gerekebiliyor. Ya da bunun dışında günlük hayatımda farklı aksilikler meydana gelebiliyor. Ya da çok yorgun oluyorum ve o gün full dizi izliyorum. Yatıyorum. Hani dediğim gibi sürekli mükemmel olamıyor ama elimden geldiğince yapmam gerekenleri o gün içerisinde bitirmeye odaklanıyorum. Gün içinde uyumuyorum. Çünkü gün içinde uyursam sabah erken kalkmamın bir anlamı olmaz diye düşünüyorum.
Evet, günlük yapmam gerekenlerden bahsettiğimiz gibi benim artık çıkmam gerekiyor. Bu videoyu da burada bitirmek istiyorum. Yorumlarınızı çok merak ediyorum bu arada. Eğer siz de bu programa uyduysanız veya uymadıysanız, uymayı düşünüyorsanız fikirlerinizi, sorularınızı, her şeyi yorumlara yazabilirsiniz. Hepsine cevap veririm. Abone değilseniz abone olabilirsiniz. Videolarımı beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı. Bunu ilk defa söyledim ve nedense söylemek istedim. Çünkü bu platformu çok seviyorum. Umarım sizin de hoşunuza gidiyordur. Ve herkese sağlıklı, güzel günler diliyorum.